Share this video, guys. Let's go there. Share this video, guys. Let's go there. Let's expose Enogie and Akoberian and Eddie Murphy. Like this video, guys. Una share this video, guys. Today, we're going to talk about Eddie Murphy, Akobeghian, Enogie show. Please, I want you guys to share this video. It's very, very important. Hello? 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 Good afternoon, everybody that watching this broadcast live on the Edo State. To share this video, make we go viral. E don show, don show, don show. Ìbéèrè. Oh yeah, I'm gonna call up the minister down, all the musicians. Hello. Hello? Yeah. One second. One second. No be lie. Àwọn yan. Say no to Europe tour. A tour, yeah. Ẹzẹ ghi rre o, asoke nẹ baba, ẹzẹ ghi rre o, asoke nẹ baba, ẹzẹ ghi rre o, asoke ne uwa ni ye, ẹzẹ ghi rre o, asoke, asẹzẹ ne ye, a keghi sa mẹ, a gha ghi rhie isi ohun, a ghi digiẹn gbada. A to rhie ọkpa ye, ọ ma sa fian vbe urhiẹ emila. Àwọn ayọn. Ọmọ ne ọ gha biẹ 2 cents, igho wọ kpẹ, ẹ ya ra supermarket. Ẹ do bọsa si viọ, very important. Ẹ ya do egg viọ supermarket, ya ya gbe love. It is very important. Akhuẹ gha rre, okpia ni a ye kpa gbuẹ. A word of wisdom. Use your brain. Okpia ne uwẹ do bọsa si viọ gie, ọ na ye kpẹ ya dun wẹ face. Ọ yọ for you. Ọ wa wẹ re, u gua gbe lọ, u na ya do bọsa si viọ ẹki. U na mwẹ igho, u ya do ekan khọ, ekan yan wo, u ya do viọ ẹki, you are your own. Okpia ne mwẹ bọsas, ọ khian wẹ show. Okpia na do ekan khọ ya viọ gie, ọ khian wẹ show. Okpia ne mwẹ bọsas vbe owa, ọ khian wẹ show. Ọyọnyọn a ghẹ na khin, ọyọnyọn a ghẹ na khin. Tọmọ ne irẹn khian mu ẹre ku, wa ne ọ ma rẹn ne egbe nọ. Wa ne ọ ma rẹn ne egbe nọ rre ẹvbo ne ọ fi igho nẹ, wa yan mu ẹre nian. Evba ẹzẹ ma ghi rre egbe, itua yọ obọ egbe ne ọ ma gie Moses la promised land. Usoke nẹ o, evba ẹzẹ ma ghi rre egbe, a gha yi gha gbo kẹsẹ, brother, evba ẹzẹ ma ghi rre egbe. Share the video, guys, and join me on my YouTube channel. All right. Let me cut off the music. Yeah, me one answer. Bluetooth is connecting. Bluetooth connecting. All right, share this video, guys. We are must to talk for national peace to reign. Greetings to every one of you guys that are watching this broadcast. It's another brand new day with a brand new topic, with a brand new issue still on no say no to Europe talk. Yes, first of all, let me first of all say a very big congratulations to me and my entire family and my entire household and my fans and lovers all over the world who are watching my videos, share my videos. May God richly bless you guys for love and peace and hospitality. Even though money never dey, with time, money go come. But you understand me now. As you all know, this is your boy, your son, your brother, Frank Omozuo, the Alaluhe, one of Chege Nation, the Hunamure Michael, the Guabe Avenue, the Oloshosho, the Ashiwelewele Monster. Me now, wetin dey yarn? Now, una see this man wey dey, una for Facebook, una wey dey watch for Facebook, make I first burst the news for Facebook first before I go straight to YouTube. For Facebook, una wey dey watch for Facebook, una go see the man wey dey up. RIP to my lovely father. You understand me now? This is the father of Owiagege Jesu, Owiagege Su. Owiagege Su. Erha na khin, ne ọ lẹ emwi wua. Erha wu vbe ne ẹdia. Ne ẹdia wa na erha fian wu. Esaga na gberra. Erha Owiagege Su. Esaga bian hofua. Hello? Wa tọ kpẹ, I greet you. Ma wa rre wa. Ẹ wa rre live, de wa la ma. Okay. Wa tọ. Mu speaker nẹ. Mu speaker nẹ a? Wa rre speaker. Akọkẹkẹ. 6 feet, ẹre nuẹn. Wa ye obọ ya tidi na mu yi. Ọ wẹ irẹn gua. Ọmọ vbe erha vbe iye kọ tẹn ke ya, iran ye obọ iran tidi na mu ako vbe iran yi. Vbene iran ya miẹn ima igho vbe Europe vbe emwa na. Ọ wẹ irẹn gua. Accident ẹre nuẹn. Accident ọ sikẹ wẹ. Ọ wẹ irẹn gua igbe. Itẹ ẹwe, ẹlẹ nuẹn. Ọ wẹ irẹn gua. Itẹ tie wẹ. Ọ wẹ irẹn gua. Ọbo ọghe dọkẹ, ọghe sakẹ, ọghe hẹ ya tie wẹ. Ọ wẹ irẹn gua. Wa yu wẹ ya zẹ sẹ nẹ do, ke nẹ do meke na dẹ. Ọ wẹ irẹn gua. Ya zẹ sẹ nẹ do meke na dẹ. Ọ wẹ irẹn gua. Erriọ ọ ye, erriọ ọ ye nẹ. Ọ wẹ irẹn gua. Ma ni vbe rrọọ na ni vbe ghẹ na, Osanobua ọ mu emwi ne ọ ma ni ma rẹn, ni mẹ ya hẹ, ni ma ukia ladian, e ya mose, ni ma ya mose. Isẹ o. Wa te gha gbọ mẹ wan, e family wẹ gha mose, vbene ukia ladian, ọ mose, ri mi a vbe ya ye, family ya ye, Isẹ o. Pharmacy, in fact, ya fẹ, iran hia vbe a mose, vbene ukia ladian. Isẹ o. Iran fẹ ma igba ma mi Europe ma na. Isẹ o. So go, carry on. Wa tọ. Carry on. Ọ fo. What's up, Baba? Amana. Yeah. All right, my people, I greet you all with better stuff. For those of you that waiting for Facebook, this Owiagege Su, Owiagege Su, ne iran vbe ne esu gie agbọn, ne ọ wẹ iran osa gie iran agbọn, ne esu gie agbọn, ebọ ẹre Mogo Park, Mogo Park ne ọ la Aluhe, ne ọ gha wan ahiẹ Jando, ne ọ wẹ ne Jando hiọ yin ọre, according to Monica. U ma understand. Ebọ ọghẹ ne iran na ru esaga. Ghẹ nian, erha Owiagege Jesu na fian wu. Ivbabọ na do la erha egbe, erha ne erha na la emwi wa gba wẹ ne ọ rhie agbọn. After vbe Rice fi back, fi back, fi back, fi back, fi back, fi back. Ọ vbe erha khian ma sẹ erha, ọ de bolawa, ne u gbade erha dodge motorcycle, ne ọ dodge agbegi vbe odẹ vbe ọ fi back. Erha ovbi Agege Jesu, ogiazẹ, ogiazẹ agbọn, ogiazẹ ẹrinmwi. Azẹn wia lele erha ovbi Agege Jesu. Azẹn wia lele erha. Erha na wu irẹn wegbe. Wu, ọ ma wu. Agbọn ma gie dia. Ọtẹn ovbi ẹre do zobọ ne ọ kẹ erha. Ovbi Agege Jesu na zobọ ne ọ kẹ erha. Ọ na rrie social media na wẹ iran do wẹ saga. Iran do lele emwa ni rre ẹvbo wẹ saga. Iran do rhie emwa ni rre ẹvbo ebo. Iran do yo oya ne emwa ni rre ẹvbo ebo. Ẹ ma na ke abọ rre agho ovbi Agege Jesu. A ma he fi ekpa, esaga ma he, ọ ma he lo vbe ivba. Erha ovbi Agege Jesu, heart attack na gbe ne ẹghẹ dia, ọ na fian wu. Erha ovbi Agege Jesu ya rest in hellfire. Baba na nian ni wa ke miẹn iso tuan zu gie do, rhunmwuda wẹ ne ọ biẹ ma wu tọ fi ya. Bluetooth connected. Eni wẹ ne ọ gho mwẹ, na lahọ. Iran wẹ music na mwẹ copyright. But rhunmwuda wẹ my late friend, oh God, ẹvbo da mwẹ, oh God. My late friend, ma gba fi gbe, oh God, oh God. Mẹ do ya kpa gho ẹ. Erha ovbi Agege Jesu, ne ọ lẹ emwi wa, mẹ do ya kpa. Ọ ke da mwẹ gbe o, ọ da mwẹ. Ọ da mwẹ. Ovbi Agege Jesu. It's my friend. Ini wan kpa nẹ ne ọ ya follow up, ne ọ ya lodẹ. Ọ da mwẹ. Erha ovbi Agege Jesu ne ọ wu na. Ọ da mwẹ. Akobẹ ọ ye iran lodẹ, Akobẹ, uwu ma gie Akobẹ wu. Ọ gbele erha iran. Ne iran miẹn na ye ẹzẹ ra. Asungu. Let's go there. Oh. Erha ovbi Agege Jesu, ọ gba rrie awa. Erha ovbi Agege Jesu sungu. Ọ sungu ghe erha ovbi Agege Jesu. Vbene ọ zẹ ti sẹ pianpian, pianpian ni udo. Ne erha na lẹ emwi wa. Pianpian ye tin fua. Ọ wẹ erha bun ayan mwẹ tin fua. Oh, a i miẹn wẹ emwi a da mwẹ o. Erha ovbi Agege Jesu o. I gha yan nuẹn. Esaga gbe erha ovbi Agege Jesu. Oh God, e pain me. Erha ovbi Agege Jesu wu. Ọ da mwẹ gbe. Ọ ma wa si la vbe remote na ghe odọ ni mẹ biẹ. Oh. Oh. Erha ovbi Agege Jesu rrie owa. A ghi miẹn uwu iran da mwẹ o. Ovbi Agege Jesu nọ rre o. U khian sunu o. Oh. Erha ovbi Agege Jesu. Ẹgiẹgiẹ nian u tie owẹ vbe emwi ne ọ ye, emwi ne u ye na. Tie ẹre gie egbe, ke ọ yan zẹ odẹ ne ọ kẹ wẹ. Agege Jesu yan gbe uwẹ. Ọ ya Agege Saga ya gbuẹ. Agege Saga ọ gbe uwẹ na. U ghi tie Agege Jesu mu na. Elisha, u tie Elisha mu. Elisha ghe owẹ, u tie ẹre mu na. Yan zẹ uwu ne ọ gbuẹ. Yan zẹ obọ ne ọ ka wuẹ. Yan wẹ ne Saga gbuẹ. Ẹo. Esaga gberra Agege Jesu. Ẹo. Ọ da mwẹ nuẹn, ọmọ dan ne u biẹrre, u dẹghẹ nian. Elisha gberra with Saga. Ọ rẹn ghi rẹn mwẹ high blood pressure, heart attack. Erha mwẹ high blood pressure. Ọ na ya ru saga with emwa ni rre ẹvbo ebo. Oh God. Ẹ nọ ladian wẹ wa ni rre ẹvbo ebo, wa gualọ igho ne imẹ ni ya treat erha mwẹ. Ọ na ya ye erha ru saga. Dẹghẹ. Ovbi agege Jesu wẹ na wa berọ ọmwa ni wa. Erha iran ghi wa bọ ẹre wa na. Oh, Richard Ugiagbe. Ọni, ọ ma vberriọ ni, ọ ma vberriọ ni, ne usun na sẹ, ne usun na sẹ pa, pa ne usun na sẹ, ne usun na sẹ, ọ da mwẹ, ọ da mwẹ egbe, ọ da mwẹ egbe. Ọ da mwẹ egbe. Oh, ediọn mwa ne ọ ma tọ ọkpa eva. Ediọn mwa ya ye use fa. Eko. Ovbi agege Jesu. Ovbi agege Jesu gberra. Oh, erha mwẹ wo. Erha mwẹ wo. Erha mwẹ wo. Wa ghi rrie. Erha mwẹ wo, erha mwẹ wo. Ovbi agege Jesu, erha mwẹ wo. Wa ghi rrie. Wa ghi rrie, wa ghi rrie. Eo, wa ghi rrie. Ovbi agege Jesu, agbọn ma ghi gu mwẹ rrie, erha mwẹ, erha mwẹ wo. Erha mwẹ wo, wa ghi rrie. Ẹdẹ ọkpa ghi rre, erha fi bike, ẹ ovbi agege Jesu na wẹ saga o. Erha mwẹ, ẹdẹ ọkpa ghi rre o, erha fi bike, ẹ ovbi agege Jesu na gha wẹ saga o. Emwa ni rre ẹvbo ebo, emwa ni rre ẹvbo ebo, erere eso ma gba vbọ, ọ ma gie ovbi agege Jesu hẹn, I ghi ma ma de oke. Ne uwẹ, ne ẹbu uwa ya gbe ima, wa suẹn a wulo vbe owa, ma zighe bẹrriẹ. I ma zighe ovbi agege Jesu. Ẹwọ rre, ya do viẹ emila nuẹn. Ya do viẹ erha uwẹ na, a ti yi ku emila bẹrẹ ẹre. A ti yi ku emila bẹrẹ erha because esaga gberra. Esaga gberra uwẹ. Vbene ya bẹrẹ a biẹ uwẹ, ya bẹrẹ erha. A na sẹ bẹrẹ erha. Your father bẹrẹ kan obia na. Ọmọ ne esaga gbe, a na sẹ bẹrẹ ẹre. Uwẹ erha lẹ emwi wua. Ovbi agege Jesu, te erha khian lẹ emwi wua, ọ sun wẹ lele ẹvbo rre owa. Erha uwẹ ni, te ọ khian sun wẹ, ọ ya khian wẹ, ọ ya khian ogbe emwi, ọ ye mu uhunmwu gbe, ọ ye mu uhunmwu gbe bike. Ọ mu uhunmwu gbe fan vbe odẹ. Erha lẹ emwi wua. Wa ye uwẹ biẹ ẹkhuẹ emwi. Wẹ ma mu rre ne ma gbe kuọ. U na wa do wẹ saga vbe Edo Saga space. Edo Saga space. Edo Saga space. Ẹ wia na do wẹ saga. You die well. You die well. Ma dẹghẹ. Ọnii ne wa rre agbọn ne wa wia ni, ne ọ wia ẹdẹ vbe Edosa. Ẹdẹ vbe Edosa ne ọ hua, ke irẹn ke master ghẹ. E master ghẹ ghẹ ne ọ wia music and me. Na ka Osa. Wa, I ta wẹ saga na, ọ drag wa ni bun. Avbe di ne ọ wia kpẹ nẹ ni la wa ru ẹre. They go, I go drag all of una come out. Because why? Many of una issue dey my table here, where I keep mute. You understand? Ẹdẹ ne ovbi Edosa. A master wẹ ne uwẹ mentor wẹ. Hello? Let's come and talk about your master. Should we talk about your master? Should we talk about your master? Let me drink beer, I want you. A master wẹ ne ọ ma wẹ winna. A master, ẹdẹ ne ovbi Edosa. A master wẹ ne ọ ma wẹ winna. Ne 419 khian koko ne ọ rhie ye owa. Ne fraud ọtiọnrẹn. A master wẹ ne ọ ma wẹ winna. Music and me. Music and me, the fraudster. The fraudster musician in Benin. Wa nọ rẹn. Orhuan ne iran fi igho kie kho gha rẹn. Ne ọ rre Italy mwa. For years. Ẹdẹ ne ovbi Edosa, you better enter house o, because if I come out for you, you don dey drag your master dey enter this saga o. Ẹdẹ ne ovbi Edosa, uwẹ ke kpolo master ẹghẹ Music and Me, u kpolo ẹlẹ saga na nẹ.